Mui bones, collacies y collacies, equí entamamos un nuevu directu equí n'Alderiques. Como vos anunciamos nes nueses redes sociales, güei camudamos totalmente de palu y nesti casu vamos falar de música y vamos falar con una cantante y música que nun ye otra que Mapi Quintana, que ya la tenemos per ehí nel Twitch en directo. Son esti llunes 28 d'agostu, 7 de la tarde y 8 minutos. Mapi, ¿cómo tas? Mui bones, ¿cómo tas? Bueno, toi aquí encantada en mi casa. Sí. Feliz de estar con vosotros también. ¿Y esto del Twitch ye la primer vegada que lo fais en directo? Sí, esto pa mí ye como Harry Potter. Yo calco un botón y de repente paecen coses. Entonces, sí, sí. Estrénome. Pues a lo primero, date les más fonderes gracies por atender a Alderiques, Mapi Quintana, como decíamos, veis ehí nos rótulos, la Cheniza, cantante y música cheniza, que lleva, teníamos munches ganes de falar contigo. Conocimos ya de fai cuanta ya, que ficimos entrevistes a Alderiques. Llevamos ya tantos años, Mapi, que ya ficimos entrevistes en persona. Y bueno, estes son les nueves tecnoloxíes, incorporamos fai ya año y picu, sabes que ahora ye lo que ya la xente mozo, ye lo que ta mui de moda agora, esto del Twitch, estos directos, ¿non? Yo dígote que uso libretes pa too. Entonces, yo estoy intentando despantallizame todo lo posible, menos pa les comunicaciones así, videollamaes y demás, que eso paezme brutal, pero pa todo lo demás intento desconectar. Entonces, ni idea. Non sabes de qué le va la historia. Bueno, pues eso. La tecnología. Desplicamos a la xente eso, que ye un directo, que tamos en plenu directo, que ye una plataforma de contenidos audiovisuales n'internet, y que una de les coses guapes que tien, Mapi, ye que la xente que puede entrar dende cualquier móvil, tableta y todo eso, tien un chat, entonces puede entrugate, nós apurrímoste les entrugues y puede entrugate lo que-y preste. Eso, teníamos munches ganes de contar contigo porque depués de 9 años asoleyes dos trabayos, ¿non? Bueno, a lo primero, la primera entruga que dirá la xente: "Oye, tienes que faceila, tienes que faceila", ye cómo tardaste 9 años y así de secute fais dos trabayos. ¿Cómo foi esa historia? Ye, bueno, en corto, la versión corta ye el flow de la vida, sin más. El flow de la vida. El últimu trabayu que fixera antes d'estos dos ye Severina, sí, en 2014. Bueno, pues nada, Elías y yo arrancamos a facer conciertos con eso, tiramos, tiramos. Yo musicalmente sentíame mui, mui plena, mui satisfecha, no tenía como la necesidá de